a él le entregó todo. Entonces, para todos aquellos que han sufrido estas circunstancias, estas historias, Diego les va a cantar una canción que yo quiero, por favor, que la promocionen, porque la hice pensando en México. Tiene el pasito, tiene un sentimiento, bueno, y que sea Diego el que les diga. Buenas, ¿cómo están? Esta es una canción para todos ustedes, se llama Prepararse la traición. Diego, pareces hijo de truco